Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen maanna Qaanaamiittoq toqqaannartumik attavigaarput. Randi, ullumi isumasioqatigiissitsinermi qanoq inerniliisoqarpa? Ullumi nuannersorujussuarmik ataatsimiittoqarpoq aammalu isumasiortoqarluni, assigiinngitsut eqqartorneqarput, Qaanaarmiut assigiinngitsunik periarfissanik aammalu sulissutigerusutaminnik aammalu piumasaqaatigisaminnik aamma saqqummiillutik assorujussuaq Naalakkersuisut pissarsiaqarput maaniinnermini, maaniinnitsinni. Tassa Qaanaami suliffissaaleqisorpassuupput, aappaagumut taamatut inissisimasoqaannassava? Tassa taanna soorunalimi oqaatigineqarsinnaanngilaq qanoq sivisutigisoq inissisimasoqassanersoq, kisianni tamakku nalunngilarput arlaannik iliuuseqartoqartariaqartoq. Qaanaaq inuttoorujussuuvoq narpasikkaluarluni, periarfissanik ulikkaarpoq, takornariartitsinerup iluani periarfissaqaqaaq, inerisaanerup tungaatigut aamma periarfissaqaqaaq. Paasitinneqarpoq aamma soorlu tukuussima nammineerluni ammerisimavoq, pisortaninngaanniit pisaqanngivilluni. Taamaammat maani aamma piumassuseqartorujussuupput inuit namminneq imminnut ingerlariarteqqissallutik. Tassa isumasioqatigiinnermi sorpassuit qaqilerneqarput, kisianni timitaliisoqassappat Naalakkersuisut tungaaninngaanniit qaqugu inugguarneq neriorsuisinnaavisi massakkut iliuuseqalerpugut? Soorunalimi ingerlaannaq iliuuseqartoqassaaq, kisianni ukua tulleriiaartariaqarpagut pingaarnersiuillutalu suunuku massakkut atorfissaqartinneqartut iliorniartugut, angerlaruttalu Naalakkersuisut taakku eqqartussavagut qanoq pingaarnersiuissanerluta aammalu Qaanaarmiut oqariartuutaat eqqartorlutik. Tassa Qaanaaminngaanniit inuussutissarsiornermut naalakkersuisumut Randi Vestergaard Evaldsenimut qujavugut.